A masan chanchin thak lâkkhawmte. Tunin Chief Minister N Biren in CM The Haisi kiti khat launch bawl. Ina ah candidate dingte'n issue base pansan in campaign bawl hi hen, hunam ah vote hawl vang dik lo ding ahi tin Chief Minister N Biren in gen. YVA Joint Headquarter Imphal in tarik 15 Ziltawpni leh Classic Hotel ah Silver Jubilee lawm ding. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Ningdoikim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin thak lâkkhawm ah kin zawn a la en hitiu. Chief Minister in meithal licensete chawmkhawm hi dingin Home Department tawh a holimkhawmna dungzui in a gen hi. Zia thu hi Mega Citizen Engagement Initiative CM The Haisi kiti program a launchna hun in a gen hi. Zia program hi mi kua hileh a buainau phone number 9534795347 in zingkâl dâk 8 apat nitâk lam dâk 8 kikâl ah call bawl ah gen thei dingin guat ahi. Zia hun ah chun CM in mipite'n panlâk theina dingin kiguanggal ahi. Hill Leaders of Numit Go to Village Missionte hi pandemic ziak ah a chia hoi theilo ziak ah guanggal ahi tin a gen hi. Go to Village or Hill Leaders Day ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ pandemicꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, COVID pandemicꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ publicꯀ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ, villageꯗ ꯆꯠꯂꯒ camp ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ, Go to Hills ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ beneficiaryꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯩꯗ benefit ꯄꯤꯕꯒꯤ camp ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥꯅꯤ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ, pandemicꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕ scheme ꯑꯃ ꯉꯁꯤ launch ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ CM The Haisi ꯍꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ launch ꯇꯧꯔꯤꯕ CM The Haisi ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ people contact, person to person contact ꯇꯧꯕ, or ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ, Go to Hillsꯇꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨ Go to Village camp ꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ camp ꯇꯧꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ pandemicꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ꯫ ꯉꯁꯤ launch ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ CM The Haisi ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕ, Hill Leader Dayꯒꯨꯝꯕ, doorstep deliveryꯗꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ inconvenient ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ solve ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ contact ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯒꯤ CM The Haisi ꯍꯥꯏꯕ programꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ launch ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Election tawh kisai in kuama voting right sukbuai lo ah buaina siamte chung ah action la ding leh meithal licensete lakhawm ding ah Home Department tawh genkhawm ahi dan le a tâklang hi. I held Home Department, meeting with the Home Department officials, and we are looking into it. At the earliest, we may notified to deposit the licensed guns, all the licensed guns to the nearest police station through Deputy Commissioner. That kind of initiative we'll take up. In democracy, people do cast their vote secretly. If they doesn't have the will to X or Y, you cannot force them. And if they want to cast their vote to someone, that also you cannot force them. You cannot deny them. So let us set free to the people's mandate, and we should respect the democratic system, and any kind of violence by anybody, irrespective of political affiliation and individual relationship, necessary legal action will be initiated and punished. A chia ta ni bangzat hem sung ah kitelpina tawh kisai chungchâng ah kinak kinial mun khenkhat ah a um ziak ah Chief Minister in phamaw a sak thu a puang hi. Candidatete'n issue base in têlchuam bik tak in campaign bawl hitiu. Zia chu hilo ah sum leh pai hau ziak, meithal nei ziak leh hâtna ka nei hi ti ah kisangpawm ah vote hawl vang dik lo ding ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. Zia thu hi a hung tung ding Manipur Legislative Assembly kitêlna um ding tawh kisai ah mun chuam chuam ah kinak kinial a um ziak ah maban ah a um kit lona dingin Chief Minister N Biren in mipite het ding ah thupuan a neina hun ah a gen hi. Zani zan ah video tungtawn ah thupuan a neina ah Chief Minister N Biren in a genna ah chun, kitelpina umna ding tawh kisai ah kinak kinial leh thubuaina siamte gamvaihawmte'n kei a mi ahi ti ah khenchuam umlo in, dan gual tak in a chan ding dawl uh gawtna piak hi ding ahi tin a gen zom ahi. ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈꯔ, electionꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ Election campaignꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯒ꯭ꯔꯨꯄꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅꯗꯅ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯥꯏꯅꯗꯅ, ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯏꯅꯗꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ once again ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ, ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ, ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯥꯏꯕ, ꯒ꯭ꯔꯨꯄꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ, ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯣꯠ ꯈꯣꯝꯕꯤꯕ, ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤꯅ, ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯅ MLA term ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ, ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ, ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯚꯣꯠ ꯈꯣꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ, ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅ ꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅ ꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯗꯣꯝꯗ ꯏꯁꯨ ꯕꯦꯁꯇ, ꯃꯦꯔꯤꯠꯇ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ A hung tung ding October tarik 15, kum 2021 ni leh YVA Joint Headquarter Imphal chun a hung kiphudaw ah kipat kum 25 a tinna Silver Jubilee Hotel Classic Imphal mun ah lawm ding ahiu. YVA Imphal hi October tarik 15, kum 1995 kum ah VBA Church compound ah phudaw a la hi. Pu Lalcha Vaiphei chu President masapen ding ah têldaw a la hi. President ah a la pawkhate Pu Lalcha term khat, Pu L.M. Khaute IPS DGP term thum, Pu P. Vaiphei IAS Additional Chief Secretary term ni, Pu Luneikhup Vaiphei term khat, Pu Zabiksang Neilut term ni, Pu James Henneimang Vaiphei term khat. Tukum COVID-19 ziakin mipi kipunkhawm tamlo ah YVA Joint Headquarter CEC memberte, YVA Imphal Home sung ah YVA Block puitute, YVA Unit puitute leh YVA puitu luite haw chiakhawm ah Pathian kiang ah kipâkthu genna neikhawm hi ding ahi tin President in a gen hi. Kum hi Silver Jubilee kum 25 tinna October tarik 15 kuleh mat ding a kiti. Zia pen hi ningkum a mat ding ahi a dik tak ah chu hilele lockdown, COVID a um ziakin kum khat a kivoi chawn a, tukum hi mat ding a kiti. Hilele mipi tampi chial thei ei pua, a ziak chu government protocol dungzui in kuama chial thei pua, mipite haw kiang in ngaithiamna ka hung don masa. Thupi tak ah mat nuam chu ahi, hilele ahi theilona hi thil a um ziakin lawi upa sia tawh, unit lawi upate tawh mat khawm dingin a kiti. Zia hi la pauchapna un delzui zel a tin u, lopi tak ah mat ahi thei a, khonung tak leh le zia sâng hoi zaw ah YVA nasepna machâl zel ding hi ka hung doisakna hi. Zia hun ah hin Chief Guest ding ah Pu L.M. Khaute IPS DGP Manipur, Ex-President YVA Joint Headquarter Imphal, Chief Host ding ah Pu P. Vaiphei IAS Additional Chief Secretary Manipur, Ex-President YVA Joint Headquarter, chuleh nungâk Manching, tangval Hopeson leh nungâk Helena te in zaila awi ding ahiu. Andro Assembly Constituency Home sung ah um Ningthounai Mathak Kairangkhong polling number 7/31 ah Constituency MLA Th. Shyamkumar boycott puankhum ahi tin Polling Committee ah Secretary Mohammad Alam Shah in hetsakna a hun nei hi. Zani polling home sung ah um mipite tawh genkhawmna hun ah Mohammad Alam Shah in a genna ah chun Th. Shyamkumar in kitelpina ah hung pan kipat in polling ah Muslim u leh naute'n ama dingin kipang zing ahi. Polling zosia lak in Ningthounai ah pat vote a mu tam pen hi zing ahi. Himaleh khua leh veng sung a ding ah khantona ding bawl leh sêm ding ah kitepna tamtak nei himaleh tuni chan ah dawn ding tui kaina tiang le a subuting lona ziak in mipite'n boycott puankhum ahi tin Alam Shah chun a gen ahi. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜ ꯁꯥꯏ, ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯟꯗꯧꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ, ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ, ꯇꯣꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯉꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯅ ꯇꯣꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯇꯕ꯫ Moirang AC ah masang ah political party chuam chuam â ding ah pan la zing Phubala GP ah Pradhan lui N Bina Devi panna tuni Kendra sung ah pat mi 10te'n BJP ah pang ta dingin kipiaklutna a nei uh tawh kiton in loplutna leh BJP enrol bawlna tawh hun khat zani BJP Moirang Mandal guanggalna in Modi Bhavan Moirang ah patdaw a la hi. MLA Pi Sharat Chandra in hun matna tawh kiton ah thugenna ah chun Moirang AC ahiloleh Manipur hi khantosak ding i nop chun mipi pankhawmna a kul hi. Masang ah political party chuam chuam ah a la umte'n tuni BJP a hung lut uh hi lawtinna khat ahi. Zia hin a etsak chu thil i bawlteu leh i ngaituateu hi thudik thilpha tamtak a um hi ti mu thei het thei ahi. Gram ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯇ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯏꯕ, ꯄꯤꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯅ MLAꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯍꯤ 4.5ꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯥꯁꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤ, ꯐꯖꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ꯫ Tu'hin commercial break chomcha a la la hitiu. Break zaw in chibai. Moirang AC a hung tung ding 12 veina Manipur Legislative Assembly election ah NPP candidate ding ah kisingsa Thongam Shanti doisaktu Kendra sung ah Ngangkholawai GP Ward number 4 ah masang ah member a la hi M Indubala Devi panna Ngangkholawai GP Ward number 4, 5 le 6 chun Thamnapokpi a pat miyoi 46te loplutna hun khat Thamnapokpi Community Hall ah hun mat a la hi. Hun matna ah Th Shanti in a genna ah chun AC a mipite'n keima mipite thasâng ah lei têl ting ua, Manipur ah MLA 60te lak ah ka pan thei ahi chun AC â dingin mu ding dawl bangkim musak ding ka hi. Zia ban ah chun Phubala GP a Ward number 1 a pat 5 chan sung ah um masang ah INC leh BJP ah a la pangte GP a Ward number 2 ah masang ah member a la hi Haobijam Ibitombi panna party chuam chuam ah active worker mi 45te'n National People's Party, NPP a hung lutnau kipâkpina loplutna hun a la nei uh ahi. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 5ꯗꯨꯗ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯦꯕꯥꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯒꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯆꯍꯤ 14-15 ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯪꯊꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ Zani October tarik 11 kum 2021 hun ah VPC General Headquarter President Pu Hauneilal mapuina nuai ah Vaiphei People's Council Rengkai Unit thak honna nei a la hi. Zia hun ah chun VPC Rengkai Unit puitu thak ding ah têl tinte ahiu le Pu CH Kamkhanpau, Unit Chairman, Pu Songliankap, Vice Chairman ding ah têl tin ahiu. Hun sawt tak ah pat Mapithel dam in a sukkhâk khua mipite haksatna tuni chan in gamvaihawmte'n a ngaisak lo ahi ziak in dam khâk hi hen tin tuni Mapithel Dam Affected Headman Chiefs and Elders Organisation, MDAH CEO Chairman M Ngaranmi in a gen hi. Zia thu hi zani Ukhrul Kamjong District huam sung ah um Lamlai Khunou Playground ah kihokhawmna organisation leh JAC te'n resolution ahi tin M Ngaranmi in a gen zom ahi. A gen bena ah chun Mapithel Dam Affected Headman Chiefs and Elders Organisation, MDAH CEO leh Joint Action Committee Against Forced Construction of Mapithel Dam, JAC ADC MD Manipur in a sukkhâk khawmite mu ding dawl kim tak ah piakdaw lo lungoilo ziakin, tarik 6 leh 7 dakkal 48 sung Imphal Kamjong Road, Imphal Ukhrul lampi bandh bawl hi ding ahi. Zia chungchâng ah hin thamasa ah khan point 19 ultimatum khat piaklut a la hi tai. Ahinla vangsiat um tak in tuni chan ah hin bangma positive response a umlo ziakin khawmite'n zia thupukna hi lâk ahi tin a gen zom ahi. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ 72ꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ PWDꯅ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ irrigation and flood control, ꯃꯁꯤꯗ stateꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ 1972ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ statehood ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ territory council ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ 1972ꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ statehood ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ departmentꯁꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ irrigation and flood controlꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding chuleh COVID damdawi vaccine kikâp thei zosia kikâp ah natna ah kipat dam leh bit tak in um chiat gua hitiu. A vêl ah thupite. N Biren in CM The High Sea kiti khat launch bawl. Kitelpina ah candidate dingte'n issue based pansan in campaign bawl hi hen. Hunam ah vote hawl vang diklo ding ahi tin Chief Minister N Biren in gen. YVA Joint Headquarter Imphal in tarik 15 ziltawpni leh Classic Hotel ah Silver Jubilee lawm ding. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la bawn un mangpha.